السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Jamaah salat maghrib rahimani wa rahimakumullah. Kesempatan malam hari yang berbahagia ini, kita akan mulai membahas tentang puasa Ramadan, karena sebentar lagi kita akan bertemu dengan bulan Ramadan ini. Tanggal 18, nggih. Karing 18 jelo lah. Gin ta mulai puasa Ramadan. Dan kita akan membacakan hadis-hadis yang berkaitan dengan keutamaan, kelebihan dari bulan Ramadan itu sendiri. Di antara keutamaan atau kelebihan dari bulan Ramadan, yang pertama, Ramadan adalah bulan ampunan. Kalau kita perhatikan, kebanyakan janji yang dijanjikan bagi orang yang beramal soleh di bulan Ramadan adalah janji bahwa dia akan diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antaranya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Barang siapa yang berdiri melakukan ibadah di bulan Ramadan dengan penuh iman, واحتسابا, dan semangat, ya, mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, غفر له ما تقدم من ذنبه, niscaya akan diampuni dosanya yang sudah lalu. Di antaranya juga Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan dengan penuh iman dan mengharapkan pahala, niscaya akan diampuni dosanya yang sudah lalu. Jadi, kebanyakan janji Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi orang yang melakukan amal soleh di bulan Ramadan, dia dijanjikan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ma'asyiral muslimin, kita sangat berkebutuhan terhadap ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanget siq ta merluang ya ngernina ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Ya. Karena dengan lamuna wah ngampunin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia akan dekat dengan rahmat Allah. Dengan lamun wah ngampunin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, hidupnya akan menjadi berkah. Dan dia di alam barzah bisa beristirahat. Istirahat di alam barzah. Dengan ngampuninna siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, istirahatlah ya pin alam kubur ya. Makanya ya, pernah istri Nabi sallallahu alaihi wasallam, Aisyah radhiyallahu anha, berkata, "Araq gitaq ada dengan nina paculah beribadah. Kemudian dengan nina nene mate." Kemudian orang-orang berkata, "Ya Rasulullah, matat fulanah wastarahat." Mate wah ya. Istirahatlah ya pin kubur. Mendengar hal itu, faghadiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sili Nabi enta sallallahu alaihi wasallam emparan dengan nina nene beristirahat. Apa dekan Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Innama yastarihu man ghufira lahu." Dengan i bau istirahat no, dengan-dengan i ngampunin. Mun iana ngampunin jaq, iana tau begin istirahat, dekan Nabi enta sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, nah hadir jakanta nggaweq puasa jemaq no pahala ampunan. Makanya Amr bin As, ya, Abdullah bin Amr bin As, di antara doa beliau, "Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla syai' an taghfira li." Ini doanya. Jadi dengan i gin bau istirahat pin kubur jemaq, dengan-dengan i ngampunin. Nah, ita i puasa no janji, janji dari ita siq Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah ampunan. "Man shama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Ayai nggaweq puasa jemaq pin bulan Ramadan, gina ngampunin dosana i wah liwat. Nah, no pertama ya. Dengan i puasa gina mau ampunan lekan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian di antara keutamaan Ramadan yang kedua yaitu mudaan ita nggaweq amal saleh. Mudaan kayana ta ngaji, ta zikir, idapna no ta puasa. Coba tiq tabandingang siq luar bulan puasa. Mun tabanding-bandingang ya. Sekatan kah? Puasa doang sekat ita nggaweq ia. Mun di luar bulan Ramadan. Jemaq lamunna wah dateng bulan Ramadan, mudaan ita nggaweq ibadah. Yang pokna ta betul-betul bersungguh-sungguh nggaweq ibadah pin bulan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza kana awwalu lailatin min syahri Ramadan, suffidatis syayatin wa maradatul jin." Lamun wah dateng kelem pertama bulan Ramadan, mulai ya diikat taliang setan. Begitu juga jin, jin-jin jahat lah ya. Wa ghulliqat abwabun nar, ditutup pintu-pintu neraka, falam yuftah minha babun, dan tidak ada satu pun pintu neraka yang dibuka. Wa futihat abwabul jannah, falam yughlaq minha babun. Nene di antara nyebapang ita mudaq nggaweq amal saleh pin bulan Ramadan no, setan kumbeh belenggu, entalin pin bulan. Peleko. I kedua, pintu neraka tutup. Ketelu, pintu sorga buka. Keempat, wa yunadi munadin ya baghiyal khair aqbil wa ya baghiyas syarr aqsir. Kelem pertama no mulai ya araq dengan sorak pin langit. Laguq ya terdengar ya. Sorak ka. Ya baghiyal khairi aqbil. Dengan-dengan i culuk pin pegawean bagus pada becat gawe ia. Mumpung ne bulan Ramadan ne. Pada gawe ia. Ya pada tunggu-tunggu. Pada gawe. Wa ya baghiya syarr aqsir. Dengan-dengan i culuk gawe pegawean cenge pada mentelah. Nah nono sorakna. Malaikat sorak pin langit. Laguq ya terdengar ya, ya. Laguq di antarana ia nyebabang ita mudah gawe pegawean bagus. Nah, walillahi utaqa'u minan nar wa dzalika kulla lail. Kelima, pin bulan Ramadan ne araq dengan-dengan i mbebasang lekan api neraka. Catatan no, oh dengan nene bebas, bebasang lekan neraka. Iya bebas. Araq dengan yang bebasang ka. Ya. Araq dengan misal ita ne pin mun tebedait barang puasa ne, oh aran tano sebut bebas lekan neraka. Iya, di antaranya itu juga. Di antaranya itu juga. Ya, ada orang-orang yang dibebaskan dari api neraka. Mudah-mudahan kita di antarana yang dibebaskan dari api neraka ini. Jadi dengan tiap kelem, bilang kelem, araq dengan encoret ia lekan daftar gin tama neraka. Encoret ia lekan daftar gin tama neraka. Nah, ini di antara keutamaan di bulan Ramadan. Yang pokoknya harus ta betul-betul mun tebedait barang bulan Ramadan, pergunakan kesempatan itu. Pergunakan kesempatan bertemu dengan Ramadan ini dalam rangka melakukan banyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antarana i ketelu keutamaan bulan Ramadan adalah mengangkat derajat, mengangkat derajat seorang hamba. Di dalam hadis dari Talhah bin Ubaidillah radhiyallahu anhu yang diriwayatkan oleh Al-Imam Ibnu Majah, anna rajulaini min Baliyyin. Talhah bercerita, ya. Araq dengan pin masaq Nabi, araq sahabat lekan Bali, lekan Baliyin, ya. Qadima ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Masuk dalam Islam, mengutarakan keislamannya di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana islamuhuma jami'an, bareng-bareng ia tama Islam. Datang timpaq Nabi, sahadat, bersahadat. Bareng ia ngucapang kalimat sahadat, tama Islam. Fakana ahaduhuma ashadda ijtihadan minal akhar. Isai pacu, lebih pacu ya isai ne. Isai ano, ia na puki pacu. Jadi na dua tama Islam ne. Laguq isai ano lebih pacu ya Islam nano. Faghazal mujtahidu minhuma. Akhirnya i pacu nene lalo perang. I pacu ne, isai jaq ia na milu perang. Fastusyhida, kemudian matelah ia pin dalam perang. I pacu nene. Isai jaq masih hidup. Summa makasal akhar ba'dahu sanatan. Isai an nene jaq masih lebih panjang, masih hidup panjang umurna setahun lagi. Yang pokna mate. Mau ia jatah karingah taon ka. Laguq isai an ne lebih pacu ia juluan ia mate. Mate dalam keadaan perang. Juluan ia mate. Isai an ia na puki pacu, laguq mau ia hidup ataon. Ya, mau ia jatah lebih ataon. Summa tuwuffiya. Setelah ataon, matelah dua-duana. Mate. Qala Talhah, kemudian Talhah, di zaman Nabi ni, sahabat di dua-duane ni, mate ni. Talhah i becerita, i nyaksiang angkun sahabat i duane ni no becerita. Faraitu fil manami baina ana inda babil jannah. Satu malam katanya, ngimpilah aku, katanya. Selun-selun aku pin julun lawang sorga. Impina no, selun-selun pin julun lawang sorga. Idza ana bihima, dengan i wahai mate i dua nene sahabat nene no, ia barengku. Kami telu lah pin julun lawang sorga ne. Muni dua ne ja wah mate, aku ja masih hidup. Ngimpi, dalam mimpingku ne. Fa kharaja kharijun minal jannah. Kemudian selun-selun sugullah lekan sorga lawan sorga nene malaikat. Fa adzina lillazi tuwfiyal akhar minhuma. Jemputna i mudian mate no. Padahal yang nepuki pacu ne. Dengan i juluan mate ja kan mate dalam keadaan perang ne. I saian ja ia na mate dalam keadaan perang. Laguq mara-mara juluan yang jemput. Tama, gin tama ka, tama sorga. Akhirnya tamalah ya sorga. Summa kharaja fa adzina allazi tusyhida summa raja'a ilayya. Kemudian sugul malik malaikat jemput i dengan mate sahid ne. Jadi juluan jemput dengan i mudian mate si dengan i mate sahid ne. Summa raja'a ilayya. Kemudian tulak malaikat timpa aku. Setelah na tama dua-duana, tulak malaikat timpa aku. Irji' fa innaka lam ya'ni laka ba'du. Mune pejak petulak. Artina rohna ke bedait ne. Oleh sebab itu, bau ke roh ta bedait bareng dengan roh dengan iwah mate, bau berdasarkan hadis ne. Memungkinkan. Misal dengan i tama sorga bedait leq ta, pin dalam mimpi. Iya wah nono. No, berdasarkan hadis ini, Tolha bedait bareng dengan iwah mate. Mate syahid. Nah, betul lah. Apa naka malaikat penjaga sorga nu sugul kun ya menuah wah demina wah tama dua-duana sugul malaikat malik lamun ne pejak tulak. Roh pe timpa jasad pe i tindoq no. Tulak de kun ya. Nah, fa asbaha Talhatu yuhadditsu bihin nas. Kemudian beceritalah Talhah timpa sahabat i lain. Angkun dengan i dua i mate sahabat ne. Fa'ajibu lidzalik, bengaklah sahabat. Kumbena ke dengan ya na mate syahid ja njuluan ya njemput tama sorga. Dengan i mate syahid ja mudian ya tama sorga jemput. Ya. Fa'ajibu lidzalik. Fabalagha dzalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa haddatsuhul hadis. Kemudian sampailah cerita nene timpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, kemudian Nabi beketoan timpa sahabat i bengak nene. Min ayyi dzalika ta'jabun? Kumbena ke empoq pe pada bengak? Faqalu, maka sahabat menjawab, "Ya Rasulullah, hadza kana asyaddar rijlaini ijtihadan summa istusyhida." Dengan i mate juluan nene dengan pacu, ya Rasulullah. Ia endah mate dalam keadaan perang, mate syahid. Wa dakhala hadzal akhar jannah qablahu. Kumbena empoqna mudian tama jemput si malaikat. Kumbena ke dengan i biasa-biasa ja ya na mate syahid, juluan yang jemput. Ya Rasulullah. Nah, gitulah peketawanan para sahabat. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Alaisa qad makatha hadza ba'dahu sanatan?" Ndeq mauq ia jatah idup ah taon? Qalu bala. Oh, tetu mauq ia idup jatah ah taon. Qala wa adraka Ramadan. Bedait ie bareng bulan Ramadan itu no. Jatahna lebih idup, jatah idupna lebih leq yah taun no, bedait ie bareng bulan Ramadan to no. Kaza wa kaza min sajdatin. Luian ie gaweq solatna. Bedait ie bareng Ramadan, gaweq solat, sujud-sujud. Luian sujudna fis sanati, di dalam setahun itu. Qalu bala. Ya. Qala Rasulullah sallam, "Fama bainahuma ab'adu mimma bainas sama'i wal ard." Entuang peke jauq enangna pahalana no antara langit dan bumi. Ah, taun pun ni. Ah, kumbe sembahyang gaweqna. Ah, kumbe sujud gaweqna. Bareng bedait ie bareng bulan Ramadan. Itu no. Akhirna ie hebatan pahalana mun taq itung-itung ukuranna no antara langit dan bumi. Ukuran hebat pahalana, hebatan pahalana no. Nah, nono ie. Ye empoqna mun te maiq araq kesempatan te masih te idupna. Bedait ite bareng bulan puasa, nah bagus ite nganu ie. Nadahang ie. Bedait te ne, angkun te bedait ne. Ya, gaweq te bagus nah luian ibadah te no. Gitu. Nah, karena bulan Ramadan ne mengangkat derajat te. Nah, nono di antara keutamaan bulan Ramadan ne. I keempat di antara keutamaanna bulan Ramadan ne, itu no langanna kelem Lailatul Qadar. Ya, itu no langanna malam Lailatul Qadar. Lamun te gaweq amal soleh itu no semangkan te gaweq 1000 ulan. 1000 ulan. Gaweq ibadah 1000 ulan. No. Pira taun? 84 taun. No. Mun te gaweq saiq doang sembahyang misalna, apalagi tarawih luiq, sembaca Quran, lipetna pahalante no 1000. Lipet 1000 ulan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri." Sesungguhnya Kami turunkan Al-Quran ini di malam Lailatul Qadar. "Wa ma adraka ma Lailatul Qadri." Tahukah engkau apa itu malam Lailatul Qadar? "Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin." Malam Lailatul Qadar no lebih bagus lekan 1000 bulan, 1000 ulan. Artina mun te gaweq ibadah tono saiq maraq angkun te gaweq ie 1000 ulan. 1000 bulan. No. Mun bilang taun selama te idup te aparna gaweq ibadah pira-pira ulan. Ya. Nah, ini. Al-Imam At-Tabrani menyebutkan beberapa riwayat di dalam tafsirnya, dia mengatakan, ya, "Kana fi Bani Israil rajulun yaqumul laila hatta yusbih." Araq dengan saleh di zaman Bani Israil dengan pacu nggaweq tahajud bilang kelem lekan jeraq saweq Isa sampai subuh nggaweq sembahyang dengan ni. "Summa yujahidul adu bin nahar hatta yumsi." Lamun kekelem no pegaweanna, sembahyang doang pegaweanna. Lamun kenjelo perang. Lekan lemaq sampai peteng melawan musuh. "Fa fa'ala dzalika alfa syahrin." Dia melakukan itu selama 1000 tahun. 1000 bulan. 1000 ulan. Mun kekelem, bilang kelem sembahyang, mun kenjelo melawan musuh. "Fa anzalallahu hadzihil ayah," maka Allah pun menurunkan ayat ini. "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr." Ya. Kemudian dikatakan, "Qiyamu tilkal lailah khairum min amali dzalikar rajul." ta nggawe ibadah pin kelem nono lebih bagus lekan amalan i nggaweqna siq dengan saleh ne. Oh, ya mpoqna ta lueq-lueq nggawe ibadah tono. Mbe kiano lamun Lailatul Qadar no, 10 kelem terakhir. Itu no langana. Lekan tanggal 21, ndih. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Lamun lebih khusus malik, kelem ke-21, kelem ke-23, kelem ke-25, 27, 29. Mun lebih khusus malik, kelem ke-27. Kelem ke-27 ya. Nah, itu no lebih besar kemungkinannya. Kelem ke-27. Mauq itah. Pokokna ngarinna kelem kan lekan magrib no, kelem ne. Jari lekan magrib, kelem ke-27 atau malam-malam ganjil no, mulai wah. Nah lueq mun ya ta tao maca Quran, zikir mana-mana itah. Nah lueq zikir ta. Nah, di antara zikirna no, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afu fa'fu anni." Nah, nono dukun lueq bacanda siq Nabi ta sallallahu alaihi wasallam. Wah, ida ngajar Siti Aisyah. Siti Aisyah beketoan, "Kira-kira lamun kutoang ya malam Lailatul Qadar nene, apa ke kubaca itu no?" Daka beketoan Siti Aisyah. Oh, mun pe bedait bareng malam Lailatul Qadar, pe baca doane, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afu fa'fu anni." Nah, nene doana ya. Di dalam riwayat yang lain dikatakan, ya, عن علي بن عروة قال: ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما أربعة من بني إسرائيل. Ali bin Urwah menyebutkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan suatu hari ada empat dengan saleh dari Bani Israel. عبدوا الله 80 عاما. Menyembah Allah selama 80 tahun. لم يعصوا طرفة عين. لم يعصوه طرفة عين. Dia tidak pernah bermaksiat. Jadi pegaweanna dengan empat nene hanya menyembah Allah. Pegaweanna. Ia nawah maksiat. Selama 80 tahun. Bayangkan, 80 tahun ia nawah maksiat. Ia nawah gawe cengeka. Ia nawah piwal lekan Allah Subhanahu wa taala. Ia nawah piwal lekan Allah Subhanahu wa taala. فذكر, di antaranya disebutkan Ayub, namanya Ayub, Zakaria, Khizkil bin Ajuz, dan Yusha bin Nun. Nah, di antara dengan saleh, ya, Bani Israel. Yusha bin Nun. Yusha bin Nun ne di antara murid Nabi Musa, ya. Di antara murid Nabi Musa. Jadi Ayub, Zakaria, Khizkil bin Ajuz, dan Yusha bin Nun. Yang beribadah kepada Allah selama 80 tahun, tidak pernah bermaksiat. قال فعجب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذلك. Bengaq ka para sahabat, nggita araq dengan ibadah 80 taun, yaq nawah maksiat. فأتاه جبريل. Jibril pun datang timpaq Nabi, ngelapor, "يا محمد, wahai Muhammad, عجبت أمتك من عبادة هؤلاء النفر 80 سنة." Abengaq batur-batur pe nggitaq dengan ibadah 80 taun, yaq nawah maksiat. Sekejap mata pun yaq ndaq pernah maksiat. Sekejap mata yaq nawah maksiat. Entuang peke, "قد أنزل الله خيرا من ذلك." Entuang peke, araq amalan i lebih bagus lekan amal dengan empat nene. Dekaqna 80 taun gawe amal soleh, araq bagusan lekan nono. Dekaq malaikat Jibril madaq Nabi enta sallallahu alaihi wasallam. فقرأ عليه. Kemudian malaikat Jibril membaca ayat ini. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairum min alfi syahr. Hadza afdalu mimma ajibat anta wa ummatuk. Ini lebih bagus. Nggawe ibadah pin kelem Lailatul Qadar nono lebih bagus dari pegawean dengan impat 80 taun ibadah. Nah, qala fasurru bidzalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wan nasu ma'ahu. Jakan dan nyeritaang ya angkun malaikat Jibril dateng madaq Ida Nabi sallallahu alaihi wasallam ne, seneng para sahabat. Aget kah? Nggita araq kekelem bandinganna tenggawe amal soleh 80 taun lebih, 80 taun lebih. Nah, ne ya empoqna teluiq-luiq nggawe ibadah tono. Ya. Juru mati ya tetindoq kah? Ya tetindoq. Ya, ya tetindoq. Jadi rentang waktuna no, rentang waktuna ndi lekan magrib no mulai wah ya. Apa katanya? Tanazzalul malaikatu waruh fiha biizni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Itono luiq malaikat beq penoq bumi ne. Laguq kan ya tegitaq iya. Beq turun malaikat itono. Malaikat Jibril ya turun juga. Malaikat mulia, malaikat Jibril, bareng pasukanda beq penoq bumi ne. Lamun malaikat turun kan rahmat no. Muna turun. Nah, laguq ya tarasaq iya. Lamun tang gawe amal saleh jaq rasaq te ya. Taluiq gawe amal saleh tono rasaq te ya dateng nano. No. Pokokna pin kelem 21, 23, 25, 27, 29. Mulai wah itang. Mana-mana sembahyang lekan nanu, lekan magrib no, mulai wah sembahyang wah. Sembahyang sunnah no. Ya, baca Quran ke, zikir ke, merangkat beruq. Nah, mulai itu no. Nah, baca doa zikir terutama beruq no ya. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afu fa'fu anni. Nah, nono ya doana tabaca. Ya, so doanya. Wallahu ta'ala a'lam. Nah, mungkin araq pe beketuan jelo. Kami persilahkan. Terutama tentang puasana. Kumbe? Nah. Ada yang mengatakan memang apa sih maksud setan empeleko itu ini? Sebagian mengatakan mula jaq pin kelem ilai ke deh, ilai pin bulan Ramadan. Mau ia taek setan no mencari informasi. Laguq mun bulan Ramadan, ia mau taek mencari informasi. Kan setan ni bilang jelo ia taek timpa langit. Apa kin perintahanda si Allah Subhanahu wa Ta'ala jelo nene atau jemaq no? Apa kin perintahanda jemaq no? Taek ya, saling anu ya, saling tikin kah sampai langit gitu. Saling nginte si malaikat. Akhirnya kadang-kadang mau ya berita lekan langit nah. Allah Ta'ala memerintahkan apa ke, mau ya berita sampeangna lah timpa dukun-dukun ne kah, dukun-dukun peramal ne. Kadang-kadang sebelumna mendengar no, pelewasna si malaikat, si api. Kadang-kadang kan, nah pin bulan Ramadan jaq, ya naraq yang gitu, ya na bau wah. Kintaek. No di antara tafsirna. Sehingga, dan ada juga yang mengatakan bahwa apa ke maksudna setan dibelenggu tene, jadi ruang gerakna no dibatasi. Batasan kayak napuki bebas laloq kah? Ya, gin goda ita. Ada yang mengatakan memang belenggu kah, jeret alapuq nah, alapuq setan jeret. Sehingga na, ha? Ya na tahu wah goda ita. Laguq kumbena ki araq dengan maksiat pin bulan Ramadan karena biasa ya pin di luar Ramadan gawe ya maksiat no akhirnya hawa nafsu lah. Hawa nafsu dorong ya. Setan hanya menghiasi keburukan itu. Tetep nafsu dorong ita gawe pegawean cengena. Hatta setan dibelenggu tetep laguq ita mele gawe iya. Dait biasa ita gawe iya, akhirnya puasa ya puasa tetep ita gawe iya maksiatne. Nah, walaupun setan dibelenggu, wallahu taala alam. Nah, mungkin araq lain. Wah ngapal pik ya doana. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afu fa'fu anni. Anu doana. Bau tawitir-witir sawe isa no. Ya. Bilang sawe isa bau. Taonan sampai taonan sampai enta mate witir sai telu atau lima. Telu, alhamdulillah, telu. Ya. Muna telu akali tahiyat. Ni akali tahiyat. Tahiyat terakhir doang. Ya tulak tahiyat dua kali maraq magrib ya enak kanggo. Jadi akali tahiyat. Nah, akali salam. No, jeraq isa no. Ina kumbe-kumbe. Telu bagus, sai endah bau, sai. Apa deka Abu Hurairah, pesen dah kusi Nabi sallallahu alaihi wasallam, di antarana telu pesen dah no. Puasa telu kali ahulan, sembahyang duha, bareng yaq ku tindoq sebelumku gawe witir. Dan gawe witir no setelah Isya. Nah, jadi bau ya setelah Isya no langsung gawe witir. Menita sagaq wudu misalna mun bareh parak tetindoq no sawe Isya no tegawe iya witir no. Wallahu taala a'lam. Nah, ya. Masih lueq jaq hadis laguq mun araq pe beketuan. Di antara amalan ta pin bulan Ramadan endah lueq-lueq besedekah ya. Lueq-lueq besedekah. Ngono ya. Nabi enta kumbe nampoq da lueq besedekah pin bulan Ramadan karena enda tenginna ida siq malaikat Jibril. Demen ida bilang kelem ne datang malaikat Jibril da saling bacayang Al-Qur'an. Malaikat Jibril bacayang ida, ida endah setor da bacaan da timpaq malaikat Jibril. Siq seneng da datengin siq malaikat Jibril no, lueq ida besedekah. Ya empoqna lamun aku jaq lekan hadis nene, mun selesai baca Quran bebeaq no besedekah atau baca Iqra, selesai Iqra no atau baca Quran no besedekah atau ita ke wah tamat ita baca Quran besedekah. Adalah Abu Bakar, Abu Bakar jaq mun da selesai baca Quran ah bungkul no sembelih da onta, sembelih da. Nabi enta sallallahu alaihi wasallam siq seneng da datengin siq malaikat Jibril sampai bilang kelem baca Quran, saling pendengerin baca Quran, bacaan Quran no besedekah ida. Ya, wallahu taala alam. No di antara amalan iluiq gawe da siq Nabi sallam sedekah. Ya, besedekah. Terus ini misalnya mau kita gawe maksiat terus pesan aja kan. Terus istighfar kita baca. Terus Ya, istighfar. Ya, bulan Ramadan tidak bulan Ramadan istighfar. Kita, ya. Puasa ya, bulan puasa ya, nah bulan puasa istighfar ngapus ya dosa tano. Ya. Apa maksudna istighfar ne? Apa tujuanna? Pertama, tujuanna istighfar no antiqna terhapus dosanta. Terhapus. Ya, naraq kenana ke dosanta ketika kita beristighfar. I kedua, antiq yaq tamau pengaruh lekan dosa no. Karena bilang-bilang tang gaweq dosa no, pasti tebedang, pasti tecilaka. Araq pengaruhna pinidup ta. Dosanta no, dosa yang gaweq ta no. Pasti cilaka. Ita pin dalam hidup, pendaita cengeh. Nah, lamun ta beristighfar, njauang ita lekan pendait cengeh no. Njauang ita lekan pendait cengeh. Mun talui-lui istighfar. Ya. Alapuqna. Alapuqna. Mbe-mbe alapuqna. Bau. Araq ngaranna Sayyidul Istighfar ndah. Luwiq macamna istighfar ne, Rabbighfirli. Ya kan, Rabbighfir. Pada artina nah. Astaghfirullahalazim. Aku memohon kepadamu ya Allah istighfar. Marang kati beruq, petutup aku lekan dosa nene. Yaq ku mau, apa, pendait cengeh siq dosangku nene. Ngaranna istighfar. Astaghfirullahalazim ndah Allah yang Maha Agung artina. Al-Azim no. Aku memohon kepadamu ya Allah, ampuni dosaku. Allah yang Maha Agung. Nah, artinya, mbe-mbe melenta nah, astaghfirullahalazim atau astaghfirullah. Araq ngaranna endah Sayyidul Istighfar. Rajana lekan istighfar no. Nono sunahang ita maca ia lemaq-lemaq sore, pagi dan petang, pagi dan sore. Mbe ya? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduka, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfir li fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. No, tinggi. Tinggi. Laguq nono rajana istighfar. Ya, raja istighfar. Ya, pimpinan istighfar, pemimpin istighfar. Ngaranna Sayyidul Istighfar. Jadi mbe-mbe ya, mbe-mbe. Astaghfirullahalazim bau. Astaghfirullah bau. Laguq sebagian ulama mengatakan lamun ta jeraq sembahyang jaq cukup astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ya Allah Al-Azim. Mun ta mele Al-Azim ya lain kumbe-kumbe. Ya. Wallahu taala a'lam. Kumbe? Bau ta sikir. Secara umum dalilna kan piran-piran melen ta sikir no. Piran-piran melen ta sikir. Sikir wah. Gila kumbe na ke. Ya. Nah, wallahu taala. Ya na kumbe-kumbe. Zikir. Zikir bau. Secara umum zikir piran-piran melen ta. Secara umum. Alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Piran melen ta dalam keadaan apa? Tetindoq zikir. Tokol zikir, moteng zikir, lekaq zikir, tepu zikir. Bau doang no. Piran jaq melen ta. Ya naraq halangin ita, ya na kanggo halangin ita siq dengan. Mun ta mele zikir piran jaq melen ta. Ya naraq batasan waktu. Ngaranin zikir ni. Ya. Jangan ta megawean ke. Jangan tanambah zikir. Ya nak kanggo gina halangin tasi dengan. Piran-piran mele enta zikir. Jeraq sembahyang sunnah zikir. Ya nak kumbe-kumbe. Ya, wallahu taala a'lam. Kumbe? Ya ada denger ya nih. Ya tepaseh. Ya nak kumbe-kumbe. Ya tepaseh dalam berzikir, dalam membaca Quran. Dua mauqna pahala dengan baca Quran ya napaseh no. Dua mauqna pahala. Mun dengan paseh, 10. Mun dengan enak paseh, dua. Nah, Allah ngatur ya mun pahala jaq. Mele-mele ida. Bau ya jari 10, bau ya jari 100. Entohang dah ita. Allah Ta'ala ne, iya dah bengis. Allah Ta'ala no, pemurah. Hah? Kemampuan dan tuang ta. Ida ngatur ya pahala no. Pokoknya baca wah. Gitu. Paseh ya paseh, baca. Ya. Iya wah, iya wah tabaca. Ya taulaq hebat lalo baca Quran ne. No, pegi ta zaman sahabat, zaman Nabi, araq dengan meneq pin jejuru masjid no. Meneq wah ya netoang. Mele nanggin gendang ya si sahabat lain. Apa dah kan cegat dia? Mun pe gendang ya jakana meneq. Dong anu ya aiq peneq na. Gitu. Sebur wah. Sebur ya leq aiq. Laguq dengan ni meneq geto tama sorga. Empas tiang dah si Nabi tama sorga dengan ni geto no. Nah, ya jari ya tulaq hebat lalo ka. Yang penting ta ibadah timpaq ida. Ida ngatur ya nono jaq. Tapi penting ta ikhlas. No. No. Ya taulaq luiq lalo ilmu enta. Sahabat ibru kan karena ya blok no bahasa enta no. Laguq dengan tama sorga ya. Ya na ulaq alapuqna tetoang ilmu agamane. Ya taulaq gin lantaran no gin tetama sorga. Ya ah kedi tetoang gawe ta ya maraq epeno. Tama wah ta sorga. Ngamalang ta ya nganti ta ya tama ta sorga. Ya taulaq ke hebat-hebat lalo nuang alapuq pepapin agamanta nene. No sahabat ibru ya na tuang meneq pin masjid na meneq. No. Wallahu ta'ala alam. Nah, jadi geto ya. Jadi amalang oh ya sai intoang tano. Oh, ini lah perlu gorong manuk jenggot tinggina sampai dadanta misalnya. Ya na ulaq geto. Sai ikhlas ita nganti iya, nggawe iya tama te sorga. Iya wah andelanta no. Nah, nono ya. Jadi ya tulaq hebat-hebat lalo dalam Islam nene. Ya empuk tatigin tama sorga. Ya tulaq hebat-hebat lalo. Nah. Ndeq wah bacanta hadisna no. Bacanta hadisna gina gin perang na tama Islam no. Gina gin perang tama Islam. Ya na mau gawe sembahyang masih. Langsung ya sahadat timpaq, "Ya Rasulullah, ku sahadat ke julu timpaq epe, empuk ku perang atau ku langsung perang julu? Ku saweq perang empuk ku sahadat." Sahadat julu. Sahadat julu ya. Pokna lalo ya perang. Semateqna ya siq musuh. Ya na sembahyang masih, ya na puasa masih, tama sorga. Oh, ya tulaq hebat-hebat lalo. Yang penting ta ikhlas. Deket atenta bareng Allah Ta'ala. Atenta deket bareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, no Islam ni mudah ya. Mudah kita dalam Islam ni. Ya tulaq anu-anu lalo. Ya tulaq berat-berat lalo. Nah, mungkin tercukupang sampai sini pengajian ta. Ahad mudi jaq tamu ya. Ahad mudi tamu. Berarti tanggal pira nih? Tanggal 8 ya. Terus nah, mudian nono jaq libur sang tendeh. Araq anu, araq Baitul Arqam. Akhirna saweq puasa wah gen ta sambung pengajian ta malik. Wallahu taala alam. Atau nanti ke ta jadwalang ulang, apakah ada pengajian di bulan puasa subuh misalnya deh. Nanti kita lihat kalau begitu. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.